ma usun, et ma peaks teadma teid kõiki, aga siin hakkab hõredaks minema ja mitte ei tule enam meelde, kellega ma räägin. Aga see on omast kohast toregi. Minul ka hea meel, kui keegi mind ära ei tunne. Siis pole kõik kadunud, ütleme nii. Kui emmast rääkida ja meie seostest, siis ma võiks rääkida mitu päeva. Võtame mõned niisugused momendid, mis on lihtsalt meelde jäänud. Paremini kui mõni teine. Aga seos rahvatantsuga. Jah. Et meil oli ka Audru väga eriline kool, kus oli ühel ajal 5 erinevat õpetajat ja siis ka 5 erinevat rühma. Ja tantsu peal oli 3 või 4 rühma korraga. See oli ikka vahva aeg ja ma arvan, et see, et praegu Audrus ei ole rahvatants välja surnud, on suuresti Audru kooli tolleaegsete õpetajate teema. Tänu neile kõigile. Eks meil tulla raske tulla ja ära minna, sest ega siis koolibusse ei tuntud. Ütleme, hakkame peale aastast 62. Nii et lastel oli pingutust, et jõuda koju või mõne bussi peale, niisamuti õpetajatel. Mina elasin tol ajal Kiilapas ja siis pidi kõigepealt metskonnas, kus ma elasin, tulema 1 kilomeeter jala bussipeatusse, siis seal oodata, nii palju kui vaja tol hetkel oli, siis tulla 6 kilomeetrit traktorijaama ja sealt minna läbi väikese teeraja 1-4 kilomeetrit koolimajja. Ja oli lapsi, kes tulid minuga kaasa. Nii et räägime tänapäevani, et väga igav ei oleks. Siis olid meil väikesed väljamõtlemised, mida mäletavad praegu kõik. Seal oli tee ääres hästi suur kivi. Ja ma ütlesin, et see on lõvi, et lõvi magab. Lähen hästi väikse, et lõvi ei jälka üles. Väike on oli, aga me tegi koolile teedud tuntumaks. No, mis meil oli tol ajal? Emma oli algklasside õpetaja ja minul olid siis natukene suuremad lapsed. Hiljem keskkooli õpilased. Ja üks niisugune natukene käredam mõte meie vahel oli üks ainuke mõte, et Emma ikka vahel ütles, et sina võtad sealt Audrust need paremad lapsed ära ja minule jäävad siit kandi lapsed. Nagu oleksid need halvemad. No teed on nüüd suurepäraselt tõestanud. Ta võtab kohe napsi selle peale. Et ka siit lapsed tantsivad väga hästi ja vahet selles ei ole. Ja kui meile hakkasid juba ikka saavutused tulema, siis pidid lapsed käima õhtupoolikul proovides. Et ma imetasin ise alati neid lapsi ja õpetajaid, kes peale koolitööd tulid veel, viitsisid tulla tantsima. Meil oli õpetajatel kuidagi vanuseline lähedus. Me olime enam kõik seal 30-40 valgusest, millest ma räägin praegu. Ja siis meil olid toredad ühisolemised, ikka ka väikese toiduga. Lapsi ma ei mäleta, pole vajagi. Koju võiksid, kõik jõuksid koju ja ju siis kõik oli korras. Aga Emma niisugune, kuidas ütelda, emmalik tempel olid lihapirukad. Ma soovin, et te teeksite suure aplausi need,
kes on söönud emma lihapirukaid.